Wielkie pranie. Żaden kotek na tym świecie brudny nie chce mleczka pić, bo go mama nauczyła, najpierw pyszczek trzeba myć. Nawet nieposłuszne prosie, gdy raciczki brudne są, zanim wlezie do korytka, wypucuje je aż lśnią. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Trzeba o tym też pamiętać, że choruje często ten, kto o myciu zapomina, żyje w brudzie noc i dzień. A co z nami chyba ludzie, to powinni wstydzić się, gdy się czasem okazuje, świnka lepiej myje się. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Już, jedziemy! Rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się.
śmieje się. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Słodkie życie. Pobudka. Hurra na ryby. O, obudziłeś się już. A ja do ciebie wpadłam na śniadanko. Ryby biorą. Najpierw nakarm dziecko. Nie. Bleh. A może coś słodkiego? Wina, że mam ochotę na słodkie. Koniec. Już po rybach. Cukier. Aha! O nie, ja bez słodkiego nie pójdę. Aha! I znów wszystko muszę robić sama. Słodyczy nigdy dość. Wracaj do domu. Ale super. Jakie ja mam to teraz słodkie życie! Miam! Podjadają dzieci, a ślizaków w zębach słychać chrup. A każdy malec chętnie ci to powie. Dla rosnącego dziecka samo zdrowie, wcinać czekoladę oraz miód. Dorośli krzyczą, że zęby psują się. To przecież bajki i każdy o tym wie. Tylko tracą czas. Nie nastraszą nas.
będziecie myły zęby, życie będzie dużo słodsze. Dzieci małe i te większe, trochę starsze i najmłodsze. Jak będziecie myły zęby, o, życie będzie dużo słodsze. O, coś na śniadanko. Słodko żyć też trzeba umieć. Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet. Powiem Masza i Niedźwiedź.